Ffarwel i ddociau Lerpwl, ffarwel i ffrindiau hael. Ffarwel i Ynys Mona, sy'n anodd iawn ei chael. Ffarwel i dref Biwmares, a'r merched ieuan llon. Rwy'n myned nawr o Lerpwl i nofio dros y don. O, dewch Mari i forio ar y llyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. I lan o'r lliain gwyn, i lan o'r lliain gwyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. Am y cynta lawr i'r parog i weld y 74. Mae Bowsi ar y castell a'i sarn hi ar y môr. Ffarwel i draethau Penfro a'r merched ieuan llon. Rwy'n mynd yn awr heb oedi i nofio ar y don. O, dewch Mari i forio ar y llyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. I lan o'r lliain gwyn, i lan o'r lliain gwyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. Nesa i godi angor adran Aberystwyth. Ffarwel i ddociau Lerpwl, ffarwel i'n ffrindiau hael. Ffarwel i Ynys Mona sy'n anodd iawn ei chael. Ffarwel i dref Biwmaris a'r merched ieuan llon. Rwy'n myned nawr o Lerpwl i nofio dros y don. O, dewch Mari forio ar y llyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. I lan o'r lliain gwyn, i lan o'r lliain gwyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. Am y cynta lawr i'r parog i weld y 74. Mae Bowsi ar y castell a'i sarn hi ar y môr. Ffarwel i draethau Penfro a'r merched ieuan llon. Rwy'n mynd yn awr heb oedi i nofio ar y don. O, dewch Mari forio ar y llyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. I lan o'r lliain gwyn, i lan o'r lliain gwyn. Mae'r awel wedi codi i lan o'r lliain gwyn. Ac ar y dec yn barod i forio canu Ysgol Cefn Coch. Ffarwel i ddociau Lerpwl, ffarwel i'n ffrindiau hael. Ffarwel i Ynys Mona sy'n anodd iawn ei chael. Ffarwel i dref Biwmaris a'r merched ieuan llon. Rwy'n mynd nawr o Lerpwl i nofio dros y don. Ac yn cloi mae llongwyr llawen adran Bro Alaw Bodedarn. Ffarwel i ddociau Lerpwl, ffarwel i'm ffrindiau hael, ffarwel i Ynys Mona sy'n anodd iawn ei chael, ffarwel i dref Biwmaris a'r merched ieuanc llon. Rwy'n myned nawr o Lerpwl i nofio dros y don. O, dewch Mari i forio ar y llyn. Mae'r awel wedi codi i lanw'r lliain gwyn. I lanw'r lliain gwyn, i lanw'r lliain gwyn. Mae'r awel wedi codi i lanw'r lliain gwyn. Am y cyntaf lawr i'r parog i weld y 74. Mae Bowsi ar y castell a'i starn hi ar y môr. Ffarwel i draethau Penfro a'r merched ieuanc llon. Rwy'n mynd yn awr heb oedi i nofio ar y don. O, dewch Mari i forio ar y llyn. Mae'r awel wedi codi i lanw'r lliain gwyn. I lanw'r lliain gwyn, i lanw'r lliain gwyn. Mae'r awel wedi codi i lanw'r lliain gwyn. Parti Bodedarn yn cloi'r gystadleuaeth yna, a'r partïon oedran cynradd, yr alawon gwerin, dwi'n licio ffarwel i ddocio Lerpwl, mae'n neis, dydi? Mae'n grêt, a mae'n amlwg oedd y plant yn mwynhau chanu hefyd, bydde. Ie, sut hwyl gawson nhw? Dyn ni'n gadw air bach am Llanuwchllyn i ddechrau? Wel, rhyw asbri yn perthyn i'r rhain yn doedd, oedden nhw'n ei fwynhau, o'na rhyw hwyl yn eu canu nhw. Falle bod unsain nhw'n cweit mor lan ar rai o'r partïon eraill felly, ond oedden nhw'n canu o'r galon, chwarae teg, yn wych. Wedyn yn y Crysau Gwyrdd Aberystwyth? Oedd, unsain da iawn fan hyn, o'na leisia ychydig mwy aeddfed fan hyn falle. A di mynd, ac yn cael yr hwyl a'r cynnwrf yna, achos mae'r gan yma yn nôl i gyfnod lle oedd y Cymru yn mynd i chwilio am well byd mewn ffordd, yn doedd. So yna gynnwrf, a falle bod nhw wedi cael y cynnwrf yna yn eu canu. Ie, maen nhw'n mynd am y cyntaf lawr i'r parod i weld y 74 neu rhywbeth. Ie, a wedyn, pwy oedd gynnon ni wedyn? Ysgol... Cefn Coch. Cefn Coch, ie. Ie, Ddiwa Morgan yma gynna, falch iawn, fod hi gyn ysgol o'n brysur yma yn yr ŵyl. Parti lleol yma'n hyn. O ryw gnesrwydd yn lleisiau'r rhain yn doedd, sain lyfli gennyn nhw. A wedyn, Bro Alaw, adran Bro Alaw, lleisiau hyfryd yma'n hyn eto, a rhyw gnesrwydd yn canu'r rhain. Di dewis tempo chydig bach yn yr afach falle na Aberystwyth, ond yn rhyw agosatrwydd yn ei dehongliad nhw hefyd. Hyfryd. Catrin Angharad Jones oedd yn beirniadu. Fel hyn y gosododd Catrin y partïon. Yn bedwerydd Ysgol Cefn Coch Penrhyndeudraeth, yn drydydd adran Aberystwyth, yn yr ail safle Ysgol O.M. Edwards Llanuwchllyn ac yn fuddugol adran Bro Alaw Bodedarn, llongyfarchiadau calonog i adran Bro Alaw. Mae'r wobr gyntaf yn mynd dros y bont i Sir Fôn ac i adran Bro Alaw, llongyfarchiadau mawr. Diolch. Be di d'enw di fan hyn? Erin. Lot o waith dwi'n siŵr yn mynd ati i baratoi at yr ŵyl yn does, Erin? Oes. Faint o waith sy'n yna? Wythnosa o jyst ymarfer, ond mae'n hwyl yn diwedd. Ymarfer caled? I gael cynta. Ie. A pwy sy'n hyfforddi chi? Nia Wyn Evans. Nia Wyn Evans. A sut un ydy Nia? Achos dwi'n nabod Nia'n reit dda. Mae'n dda, mae'n ffeind. Mae'n dda ac mae'n ffeind. Yn dydi? Yndi. Be di d'enw di'n cefn yn fama? Twm. Ti di blaen i fama, Twm am Miled? Ti di... Tro dy ben rownd ffordd na chdi. Sbiwch beth sgen o Twm ar ochr i ben. Ty am Trystan. Oeddech chdi'n gwybod, oeddech chdi'n gwybod bod fi'n mynd i fod yma heddiw, doeddech? So dyna pam ti 'di neud o, ie? Na. Sa chdi 'di gallu deud ia bysach, jyst neud fi deimlo bach gwell. Bach yn awkward wan, yndi? Yndi? Llongyfarchiadau, met. Da iawn.